Natural Resources. Kapalibutan ta at tamanon ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Dahil Hulyo taon 2026, mapaabot sa indo ng mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-ural na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kahapotan, mag-upload sa station sa 480-5509 o na alas 11 sa 12 ng pagkonto kada Webes sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina Lunes sundo Webes po na alas 7 ng aga sundo alas 7 ng magi. Asin pwede man magpadara kan sa inyong mga kapotan o mga suwestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center site, Bravis, Legazpi City. Kami sa inyong man maantabayanan sa internet asin sa Facebook page and DCGB. Ang DENR Munyan! Ang DENR Munyan! Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. And DCGB. Ini ang katrikunan kan mga bareta sa DNR Munyan. Sa ring juvenile Pesro o mas bibid na apod na sulibad ang naisalbar sa barangay Katanagan, Huban, Sorsogon, Daipana, Haloy. Pagkatapos makaresibin ng report hali sa sarong residente, ang sulibad na i-turn over sa Municipal Environment and Natural Resources Office o Menro Huban sa Sorsogon as in tulos man na pigkoordinar sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Pueblo, Sorsogon. Basta sa tigsagibong eksaminasyon ang best ra kaipuhan ng agarang atensyon ng veterinary personnel kay initulos man na dinara sa Albay Park and Wildlife o APW para sa iyang monitoring as in rehabilitation. Mientras tanto ang best ra o sulibad, klasipikado bilang other wildlife species sa irarong DNR Administrative Order No. 2019-09 o an updated national list of pet and Philippine fauna in their categories. Siring man, ang kabos na wildlife sa Pilipinas, protektado sa iraram kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang Bicol sa pamamayan Regional Executive Director o Red Francisco E. Miller Jr., padagos na nangangapodan sa aktibong partisipasyon ng publiko para sa proteksyon kan sa tuyang wildlife o buhay layas sa rehiyon. Sa ibang halado, 32 na sako ng basura na may gabat na 250 kilo as in 321 na crown of thorns o sea stars o COTS ang nakolekta kan mga volunteers sa baybayon as in kadagatan kan Barangay Rawi sa Legazpi City kasabay kan selebrasyon kan World Oceans Day na ipanahaloy. Ang selebrasyon pinanginotan kan DNR Bicol kaibaan Provincial Environment and Natural Resources Office o Pedro Albay, lokal na gobyerno kan Legazpi sa pamamayan ni Mayor Hisham B. Ismail, Barangay Local Government Unit Canrawis, Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Integrated Coastal Resources Management Unit Legazpi as a Naval Forces Southern Luzon. Base sa waste characterization na pigsagibo kan opisina, upos din sigarilyo, plastic sachets ng detergent, shampoo as in toothpaste as in plastic bags, ang tulo sa pinaka-prominente na basura na nakolekta sa cleanup. Mientras tanto, ang mga COTS na nakolekta sa Pasig Reef sa Rawis pigkukonsiderar bilang mga coral predators na pag napabayaan pwedeng magkausa ng pagkaraot ng coral reef ecosystem sa kadagatan asin makaapektar sa manlain-lain ng marine organisms. Pigigan niya naman ni DNR Bicol Regional Executive Director o Red Francisco E. Miller Jr. ang publiko na maging katabang kan opisina sa pag-ataman ng kapalibutan sa paagi ng pagtapok ng basura sa tamang tapukan asin pagbago kan sa inang mga gawi na nagkakausa ng polusyon. Ini ang katurunan kan mga bareta sa DNR Munyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong mga
kalikasan aldaw sa giraran po sa satuyang mga paraan tabay. It's July 9, 2026. Enot sa Gabos po. Good morning po sa mga pag-iniba ko dyan sa Regional Strategic Communication Initiatives Group, kay Ma'am Joanne, kay Judy, kay Ma'am Shaila na nasa Manila, kay Paul, asin kay Marjorie, kay Justin, asin kay Echo, at sa mo yung mga OJT from Camarines Sur Polytechnic Colleges. Of course, mga pag-iniba-man po dyan sa DCJB, makaya na aga po. Sa mga mahigos man po na mga personalis ng Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po ni Ted Francisco Emilio Jr., sa muyang director po, sa opisina po ni Assistant Regional Director for Management Services na si ARD Days Carino, sa opisina man po ni ARD for Special Concerns kay ARD Aduana P. San Diego, sa opisina po ni ARD for Technical Services kay ARD Ronel Diastor. Good morning po sa mga pag-iribanyato dyan sa Mines and Geosciences Bureau. Sa Environmental Management Bureau naman po, good morning po sa Indogabos dyan. Sa pamamayo po ni RD Jerry Geronimo Arsanyes, sa mga kalitasang araw po sa Indogabos. And of course, sa Indo po, Gabos na naghihinanyog kan sa tuyang FB Live as in sa mga paradango kan DCJB on air. Particularly po sa opisina po kang Senro Ginubatan po, dyan po sa Ginubatan Albay. Kung kamuwag may mga kapotan mga kaimanwa, o mga suggestions sa mga opisina, mag-comment lang po kamo sa samuyang FB Live o kaya mag-text sa kuyang numero na Globe na 0967-127-9960. Pwede po kamo manggana kan mga DNR utensils kung matatandaan po ninyo mga kahimanwa. Ito po may mga bamboo utensils na may mga fork, may spoon, may chopstick, may straw. Ang mga bamboo po ito gabos. Gabos po ito na mga utensils po. Made of bamboo po ito. So, very sustainable po siya. At the same time, eco-friendly. So, mag-text lang po kamo sa kuya or mag-comment lang po kamo sa samuyang FB Live. Tanganing manggana po kayo mo ka itong DNR Eco Utensils. So, gerate 3 lang po inano. So, bago po pala niya ito, mga kahimano, introduce sa tuyang topic as in guest mo niya na aldaw. Gusto mo lang po sa gerate ipaabot sa Indo na ang DNR po, nagsusunod po kami sa 4-day work week po as per the instruction of our President po na si Bongbong Marcos as well as ang samuyang marching orders po kan samuyang Secretary na si Atty. Mitch Puna. Ang DNR po, gabos na opisina po kan DNR, mapa regional office po iyan, mapa Pendro as in Senro po. Nagsusunod po kami sa 4-day work week. Ini pong 4-day work week mga kahimanwa, hindi po minapuon po ang trabaho mi po. Po na alas 7 ng aga, sundo alas 7 ng manggi, Monday to Thursday po, Lunes, sundo, Huwebes lang po siya. So, sa Giratay, ang opisina namin po, bukas po siya alas 7 ng aga, sundo alas 7 ng banggi, 7 to 7 po siya ang operations mi po, pero hanggang Monday to Thursday lang po. So, bali mga kaimanwa, sarado po kami pagka Friday. So, ang pakiuron mi na lang po sa mga naghihinan yung sa satuyang programa ngunyan na ibalang ibog o ipamareta ini na bareta sa mga kamibig po nindo, lalo na duman sa may mga tuyo sa DNR. So, mas maray na po talaga na ma-inform sila kasi syempre kung may tuyo po sila sa DNR tapos nagduman sila sa Penro or Senro or sa regional office or sa samuyang line bureaus na biyernes, lugi sila kasi syempre sarado ang opisina. So mas maray na po na iheras na ining impormasyon na ini sa satuyang mga pag-iniba po dyan sa satuyang komunidad. So makaipan actually po gusto ko magaganding tawad sa Indo kasi yaon po kita ngunyan digdi sa Zoom para po kita ngunyan sa istasyon kasi po kita po ay nasa Naga City po so pagka kaiba ta po ngunyan ang mga taga Central Office to shoot po about po sa mga people's organization ta po digdi sa Camarines Norte and Camarines Sur. Actually po kang Lunes po kami digdi po sa Camarines Norte as in kaso kan Martes po, nagbiyahe na po kami padigdi po sa Camarines Sur as in sa Ngunyan po, nag-stay po kami ngunyan sa Naga. So, digdi po kami sa Ngunyan as in taod-taod po mga kaimanwa, mabiyahe po kami sa Tinambak. Ini pong Tinambak na po yaon po dumanaan sa tuyang mga people's organization na dumanan. As in, mag-irilingan po kita duman. Kung in kaso man po na may mga naghihinad yung po sa tuyang programa na yan, taga dyan po sa Tinambak, Camarines Sur, mag-irilingan po kita dyan taod-taod, So, yun po. Sa Giratay po mga kaimanwa, yaon po kita sa programa Kapalibutan ta at Tamanon ta. At programa po ng DNR Bicol na nagtatampok sa mga issue as in inisyatiba para sa proteksyon kan sa tong kapalibutan. So, ngunyan na aldaw mga kaimanwa, maugma ako takaibataan sa mga matibay na leader kan DNR. Ini po mga kaimanwa, bago pa lang po ini na installed
na opisyalis po dyan po sa Senro Ginubatan. So kaiba na po ngunyan ang CNR officer, ang bagong-bagong CNR officer kan Senro Ginubatan na si Senro Joseph P. Kiriba. Tanganing i-diskutir po at manunugod sa 2026 plans and programs po kan Senro Ginubatan. As in, ang legislation po from Mount Pasaraga Protected Landscape. So good morning po sir. Bati po muna ka mo, Senro, sa satuyang mga paraan tabay, as in sa satuyang mga listeners po. Good morning. So, Diyos maray na aga po sa gabos na parandangong training programa po kang DNR na kapalibutan ta atamaan pa. So, ini po si Forester Giriba, ang bagong Community Environment and Natural Resources po kang Senro Ginubatan. And thank you so much po, sir. Actually po, mga kahimanwa, para sa kaaraman po kang gabos, kung kamo po pago po sa paghihinanyog didi po sa satuyang programa, si Senro Joseph po, permita na po siyang nagiging guest po digdi sa satuyang programa. Kang contractual pa ako, pimi ko na ini-interview si sir. Actually nga, nararamdaman ko, ang sa pinaka-memorable na experience ko digdi kay sir during the radio program is that nag-radyo kami December 24, holiday na ito. So, yaon man gilari kami. Kaya very, ano po ini si Senro Joseph. Siya po talaga ang pangsalang every time na may mga radio guesting sa samuyang opisina. So, before the sir po nan sa tuyang interview sa ngunya na Aldaw, po, very excited man po ako na iheras po sa inyo na kamo po bilang sarong bagong CNR officer, gusto mo po maaraman asin an sa tuyang mga parahinan nyo kung paano po kamo naging CNR officer, So kung nagpuon po ba kamo bilang sarong personahes kang DNR until hanggang maging CNR officer po kamo kang Senro Ginubatan. Sir, pwede niyo po ba iheras an sa indong profesyon, an sa indong naging journey or karera digdi po sa DNR bago po kamo naging CNR officer? Okay po. So, I started my career as a forester po. So, na-assign ako sa Senro Sipokot sa Camarines Sur in 2002. Then, pagkatapos po naging focal person ako ng mga foreign assisted and special projects sa DNR. Tapos, naging focal din po ng Bicol River Basin. Then, nalipat po ako sa Enforcement Division. Then, in 2015, na-assign na po ako sa Planning and Management Division. And last June 9, 2026, nag-report na po ako as Community Environment and Natural Resources Officer dito sa Ginubatan. Ayun, so June 9 po kayo sir nag-report. Actually, man sa rin ko niya bagas magjowa-jowa sir, kung may mga boyfriend, ini-an man sa rin ninyo bilang sarong CNR officer. So happy mansari po sa inyo sir. Kamusta naman po ang eksperyensya bilang CNR officer po dyan sa Ginubatan? Okay lang, medyo just ng konti. Pero kayang-kaya naman natin. Ayun, so thank you so much po sir. Arami man po sa DNR na matibay ka na personahes kang DNR. As in, po si Senro Joseph, pag makakaibanan mo ini, o makakasabatan mo ini makakaiban mo sa samuyang opisina sa regional office. Jawaday ka ini kimidbid, makikingiritan ini si sir. Very chubby-chubby lang talaga ini sir. Nguyan, ang interview ta sir, ano lang kita, conversation na lang kita. Parang katulad lang po sir nung dati ang ginagawa po natin. So nguyan po sir, ang first nakahaputan ko po sa inyo, kasi ang pag-uurunan ta po sa nguyan na Aldaw mga kaiman wadigdi sa programang kapalibutan ta at tamanon ta, at manunungod po sa plans and programs kan Senro Ginubatan. As in kung ano po ang maaaraman ta, manunungod po duman sa legislation kan bago-bagong, actually bago pa lang po legislated ini na protected area, iyo po ang Mount Pasaraga Protected Landscape. So ngayon po sir, ang pinaka-enot na kahapotan ko po sa Indo, duman muna kita sa mga basic sir. Duman kumbaga may mga level man ini. Kung may easy, may okay lang, may difficult. Ganun lang sir ang satuyang magiging run kan satuyang programa sa nguyan na Aldaw. Sir, pwede niyo po ba ihera sa satuyang mga listeners kung ano po ang role, as in mga responsibilidad kan Senro Ginubatan sa pagprotektar kan satuyang kapalibutan po, particularly dyan po sa area of jurisdiction niyo po dyan sa Senro Ginubatan? Opo, inot po sa gabos is gusto ko siguro ipaliwanag kung saan po yung jurisdiction sa Senro Ginubatan. Subali po yung Senro Ginubatan, ang jurisdiction niya digdi po sa bilog na 3rd District kang Albay.
So yung 7 munisipyo po. Tapos kasabay po digdi ang munisipyo sa Kamalig. So kung hihilingin mo po sa mapa ang bilog nga area kang jurisdiction sang ginubatan nasa 140,000 hectares. So kung hihilingin mo sa statistika, so ang 89% po kayo ni ay pig-abot tang alienable and disposable land. Tapos yung 11% ka ining area na ini ay piga-consider tang mga timberland or mga forest land wherein kung hihiling ta po gabos na mga programa kang DNR digdig po naka-concentrate. Tapos yun na nga po, so nabanggit mo ka sa bago dyan, digdi rin po mahihiling ta sa area kang sentro ginubatan, Mount Masaraga Protected Landscape. Then sa jurisdiction mo po may portion din yung Ticao-Burias Pass, kasi Ticao-Burias Pass baga dapat siya na protected area. So sa lugar may iba po siyang 4 na munisipyo na may cover. So yung Libon, Uwas, Yudoran, saka yung Ligao City. Then may portion din kami kang Buhi Wildlife Sanctuary. So di ba yung may lake kita dyan sa may party kang Pulangis. Party po siya kang Buhi Wildlife Sanctuary. Yung saro din po siya na legislated protected area. Then portion din kang Mount Mayon Natural Park. So di ba yung mga munisipyo, mga barangay ta dyan sa may Kamalig. So yung Suwa, Tumpa, Kirangay, tapos yung Anuling. Then may portion din siya ng Bicol River Basin, tapos itong iba pang critical watershed. So kung hihiling mo tapo, medyo dakula din talaga ang jurisdiction kang Sen na ginubata. Yan tungkol po dun sa kaputan mo kung ano yung responsibilidad kang opisina sa pagprotehir kang sa tuyang environment. So yun na nga po, mahihiling taman sa mandato sa DNR, di ba yung Executive Order 192, wherein na yung DNR yung primary government agency na responsable sa pagkonserbar, pagmanihar kan sa tuyang, as in pagdevelop kan sa tuyang mga recursos naturalis. So thank you so much po sir. Duman muna kita sir sa sa area of responsibility ka ining Senro Ginubatan. So mga kaiman ba kung namati man po nindo encompassing ini sa dakol na municipalities ining Senro Ginubatan. So ang coverage kay ining lugar na ini, ang Senro Ginubatan is dakol po talaga. Coverage po kay ni ang 3rd district kang Albay. Sa ulitin ko po mga kaiman, ang Ginubatan, Uwas, Pulangi, Libon, Pidoran, Asin Jovellar, Asin of course ang Ligao po So actually sir, na-cover po nindoan sa kuyang hometown ang Jovellar kasi ako po taga 3rd district, taga Jovellar So thank you so much po sir. Na-mention man po kanina kan sa tuyang guest sa ngayon na aldaw na ang pinakamandato ninda sa Senro Ginubatan is nakaangkla mismo sa pinakamandato kan samuyang departamento. So sararo lang ang samuyang mandato is to protect and conserve our natural resources. So thank you so much po sir. Ngunit naman po sir, ang next na kaputan ko naman po sa Indo. Sir, di ba kakatapos pa lang po sir kan sa tuyang first semester. So ngunit po sir, ano naman po sir ang mga major plans and programs po na balak po nindong isagibo dyan po sa Senro Ginubatan for the second semester po? So ang mga aktibidades po na nakalinyada po ngayon ng second semester. So dakol kitang mga programa as in aktibidades na nakalinyada. So hindi po mga pigigibot ang plano as in programa hindi po sa Senro Ginubatan. Hindi po naka-align, nakalinya duman sa trust and directions kang DNR. So sa panginginat po sa kansatuyan, mahal na sekretary si Secretary Juan Miguel T. Cuna. So dakol po kita mga priority programs and projects. So saro na nga po dyan is yung piga-apod kang adapt climate resilience sa paggigibo ng plano. So saro na pigagibo ta isigwa kitang piga-apod na one control map. So within dyan sa one control map na mahihiling ta gabos na mga programa po na pigi-implementar kang DNR. Diyan po
mahihiling ang mga mapa o mga lokasyon kung sa tuyang mga proyekto. Then, saro pa po yung mga plano, mga management plan na sa tuyang nagsisilbing giya. So yan po mga tigapot, hihiling ito mga climate proof na siya o nakonsiderar na yung mga presenteng sitwasyon na sa tuyang na experience. Then sa pang programa is yung mapa-increase yung forest cover, so di ba? So paano mo mapa-increase yung kagubatan, yung forest cover kang sarong lugar? So sa na programa na pigigibot is yung National Greening Program. Then yun na nga yung mga pag-establisher ni mga plantation, di ba yung mga tree replacement hali doon sa mga proyektos ng mga iba-ibang national government agencies, tapos yung private entities. Tapos sarong pigigibot na rin is yung disposition ta ng mga planting materials, di ba? Pag may mga replanting activities, so nag-provide po kita sa mga nagre-request na gusto nila magtanom. So available po yung mga pagtanom na mga kahoy, pwedeng mga forest trees o pwede rin yung mga piga-apunta mga crop-bearing trees na pwedeng mapakinabangan po yung mga bunga. Then, sarap pa pong programa is yung conservation kan sa tuyang mga protected area tapos yung piga-apunta bagang mga biodiversity resources, di ba? So di din nakasabay po itong tungkol sa programa tadi sa Mount Masaraga protected landscape na sarong nanganing legislated protected area. So sarong aktibidad na pigigibot tadi sa pagkonserba kan sa tuyang protected areas sa mga biodiversity resources. Iyo po yung piga-apuntang lawin patrolling and biodiversity monitoring system. So hindi po ako sa programang ini mahihiling mo yung presenting estado kung sa lugar, kung ang sarong biodiversity ba dyan ay ano yung presente, kung ano yung kondisyon. Tapos maliban po dyan, gawa din kita mga susangunyan po ang pigigibot ay yung pag-implementar kay itong cave management plan sa Bulalakaw Cave sa Piodoran. Then igwa din kitang mga yung pigapod talagang mga inland wetland planning implementation so, and assessment. Diyan man po yung pigigibo tanong yan sa munisipyo kang Kamalig. So yung Linaw Lake, nag-assess po kita kang Linaw Lake. Then, digdi naman po kasi di ba kanina nabanggit mo na may issue yung Ligaw City. So sarang na pigigibotan para makatabang po sa syudad kang Ligaw is yung preparation of urban biodiversity management para sa Ligaw City. Then yung pagtabang ta rin sa mga coastal municipalities, di ba? So yung integrated coastal management plans, nag-assist din po kita sa munisipyo ng Piodoran, Ligaw, tapos yung Libong. Then, igawa din po kita mga so yung regular na information and education campaign o yung pinapuntang SEPA, Communication, Education, and Public Awareness about po sa manihar kan sa tuyang kapalibutan. So regular ta po yung pigigibo sa mga barangay, sa mga eskwelahan, tapos sa iba pang mga lugares. Then yun yung mga regular na mga tree growing activities, tapos yung mga coastal cleanup, tapos yung sarapan din po is yung nag-monitor din kita ng mga nesting sites ng mga marine turtles. Di ba may mga pigapon kita mga priority species. So saro na po ang marine turtles ang saro sa mga priority species na po digdi sa restriction po Council ng Ginobatan. So sa Ligaw City po na nag-monitor kita ng mga nesting sites. So okay na po yung sa protected area tapos yung sa biodiversity. Maduman naman kita sa water security. So kahit di ba kahit tang maray ang tubig kasi yan pigapunta ang tubig na sa pinaka-importanting resources naturales. So sa mga
na proyekto po ng gigibuta para masuportahan tayong problema o kakulangan ta sa tubig na kaipuhan ta sa, di ba yung tubig kaipuhan ta sa agriculture or for domestic purposes. So may proyekto din po kita yung construction ng mga community-based water system. Tapos yung piga-apod na rin po ng mga small water impounding system. So yung ito pong community-based water system, ito po kitang i-construct po dyan sa munisipyo ng Tantolangi. So hindi po dakulang tabang para sa komunidad na itong tubig na makukuha po digdi makakatabang po sa mga barangay na kaipuhan nila sa pang-oral daw na pagkabuhay. Then, diretso naman po kita, halin na kita sa tubig. So, madiretso naman kita duman sa daga, di ba? So, saro din ng mga mayor na programa po na pigigibutang dinar yung pigapuntang effective land management and governance, di ba? So, pigigibutan, nagtatabang kita sa tuyang mga constituentes na matabangan sinta na magkaigwang titulo ang daga na aloy na po nindang na okuparan. So, yung tiga-apuntang agricultural and residential pattern. Then, maliban po dyan, nagtatabang din po kita para yung mga eskwelahan, di ba? Yung mga eskwelahan na magkaigwa po ng titulo talaga yung kwan. So, ang apunta po dyan is nag-issue, nagtatabang kita para ma-issuean ng special patent yung mga eskwelahan. So, kasarabay po yan sa pigigibuta. Then, nagsusukol din kita kang mga lote na para tabangan sila. Then, yung mga permit na pigi-issue po baga sa kang DNR. So, dako na permit ang pigi-issue po kang DNR. So, yung yaon na po dyan. So, mga tree cutting permits. Tapos, yung permit para sa mga wildlife. Diba? Tapos, yung permit para naman sa pag-transport kahit mga kahoy tapos iba pang mga forest product na pigrapod po. Tapos nagtatabang din po kita para sa pagproseso na magkaigwa ng mga tinurial instrument na pigrapod yung sa tuyang mga kaimanwan na yan dyan sa mga upland areas po. May mga forest land or may mga timberland areas na pigrapod. Okay, so thank you so much po, sir. Dakol po itong na-mention po nindo. Nasa 7 ito no, sir. Nagwa kita adapt climate resilience in planning, increase forest cover, conserve protected area and biodiversity resources, ensure water security, tapos promote effective land management, which is very important kasi aram taman po baga, sabi ko nga ni mga kaimanwa, pag ulit-ulit ko po baga yan ang daga, dahil man nagde-depreciate, kundi pinumi siya nag-appreciate. So, mas maray talagang titulado. So, lastly, sa last na mention po ni sir, ito naman po, manunungod sa mga permits. So, last week po mga kaimanwa, ang naging topic na po baga is wildlife permitting kung nag-antabay po kamo sa tuyang programa, no? So, na-discuter po kan sa tuyang guest naman, si Ma'am Sweet. So, manunungod sa wildlife permitting. So, same din po sa Sendo Ginubatan, saro din po ito sa mga plans and programs po na tigsasagibo po ninda duman po sa indang area of jurisdiction. Kaya po kung may mga gusto po kamo or may mga sadya po kamo, lalong-lalo na dyan po sa 3rd District ang Albay, mag-running lang po kamo sa Sentro Ginubatan as i-avail ini mga services na ini na tiga-offer kan Sentro Ginubatan. So, ngayon naman po sir, actually ang next question ko po sa Indo is follow-up question na din po at the same time, ano? So sir, ang kahapotan ko naman po sa Indo, ano naman po sir ang mga environmental activities or programs na pwedeng antabayanan kan sa tuyang mga namamanuaan dyan sa 3rd District, lalong-lalo na po dyan sa sa Sendo Ginubatan. Ano po ang mga aktibidad na isasagibo niyo po ngayon sa natatadang 6 na bulan kan taon po? Opo. Saro po sa mayor na proyekto na gigibuhon ni Lili po sa Sendo Ginubatan is yun na nga po, nabanggit ko na yung Mount Masaraga Protected Landscape. So, sa gigibuhon po is yung construction opisina para sa yung pigapuntang Protected Area Management Office ng Mount Masaraga Protected Landscape. So, maswerte po kita kasi nagkaigwang may lote na matutungdukan na hindi pong loteng inipig lunar po kang LGU Ligao City. So dako lang pasalamat po sa LGU Ligao City para sa pag donar kaning lote po na tutungdukan kaining
magiging opisina kang Mount Masaraga Protected Landscape. So, yan po yan dyan idalaag sa may Barangay Antique sa Ligao. Tapos, maliban po doon, may saro pang programa na gigibong kita sa Mount Masaraga. So, yung pong pigapuntang demarcation o boundary. So, ini pong gigibong taining aktibidad. So, bali yung boundary o yung linderos po ng Mount Masaraga Protected Landscape, lalaagan na po siya ng mga muhon para mahilig ta talaga kung saan ang hangganan mo o yung linderos kay itong nasabi pong protected area. Then, pa sa mayor na programa na pigigibot ako niyan, bako lang po ang Sindog Ginubatan. Ito pong pigaapod ng permitting on wheels. Di ba? So ini pong permitting on wheels, nagibong na po yun sa munisipyo pang Pulangi. Then, sa mga na tatada pa mga munisipyo na nasa muyang jurisdiction. So, regular minalin po yung gigibuhon. So, ano po yung pick-upod ang permitting in wheels? So, parang, di ba yung DNR po, dakol na mga permits ang pig-issue kang DNR. So, di ba, kita mga permits sa forestry, sa lands, sa wildlife, kasabay na rin dito yung permit na pig-issue ta para sa registration kang sa tuyong mga chainsaw. So ang gigibuhon mi po ining pigaputan permitting on wheels. So ang DNR po ay madyan mismo sa komunidad. So parang marani mismo kami diyan sa Saindo kung saan po harani na para yung mga sa tuyang mga kliyente dahil na po madigdidig sa opisina kasi medyo harayo. So ang pigigibong mi is nandyan kami sa mga nakikipag-coordinate sa mga munisipyo. So nahanap po isa rin lugar dyan sa munisipyo na pwede tayong mag-ibo yung permitting on wheels na sa tuya. Kung bagagabo sa serbisyo kang DNR, sir, yaon na duman tanganing hindi na sinda magbiyahe papuntang Ginubatan. Kunyari, maduman kita sa Pulangi. Yaon na sa mga taga Pulangi, maduman na sinda. So kung sa din man duman na area, tapos duman na sinda, i-avail na ninyo sa mga serbisyo na tiga-offer kan DNR. Aron po kayo ito doon, sir, ang concept ng permitting on wheels. Yun po yung permitting on wheels na Ito, ngunyan naman po, sir, ang next na kapotan ko naman po sa Indo po, sir. Sir, di ba po, sir, sa pinaka-importanting bagay, tanganing maging successful ang pag-implement kan sa tuyang mga aktibidades sa tuyang departamento is proper coordination and relationship with other stakeholders, sa tuyang communities. Ngunyan naman po, sir, paano, sir, makakapag-participate ang ang mga local communities, schools, and organizations sa mga programa na tigagibok po ang Sandog Ginubatan po? Opo. Bali po, yung nabanggit ko na nga, yung kasaba ko ng DNR. So, dakol siyang mga programa na pwedeng partisiparan ng lambang organisasyon o stakeholders. So, saro na po dyan na pwedeng gibukan sa tuyo mga local communities, mga eskwelahan, tapos yung mga organization. So, may mga tree growing activities po kitang pigigibo, di ba? Tapos, yun na nga, yung last ng ginibo tayo is yung celebration ng Arbor Day celebration. So, naging successful po yung celebration takang Arbor Day, di ba? Then, maliban po dyan, pwede rin kitang yung mga barangay, tapos yung mga estudyantes, pwede mag-participate doon sa mga coastal clean-up. Pagdinig sa tuyang mga kadagatan as in mga coastal areas. Then ang mga komunidad po dyan sa mga upland areas, so pwede sila magpartisipar na maging recipiente para maging beneficiaryo kaining pigapuntang community-based forest management program. So ini pong ining community-based forest management program. So ang mga tao po dyan sa upland areas na may mga forest land o may mga timberland, so pwede po sila makapag-avail kaining programang inyo na pwede mag-apply na through the CBFM program. Pwede nilang ma-manage itong lugar na yon na i-award para sa inyo. Then, maliban po dyan, igual din kita mga programa duman sa mga coastal area. So kung hihilingon mo baga ang estratehiyang pigigibo kang DNR, di ba? Ang programa kang DNR bako lang nakakonsentrate sa mga
upland areas, di ba, sa mga lowland areas. Pati din po sa mga coastal areas, may mga programa din pong pag-implementar ang DNR. So, bali digdi sa mga coastal areas pa, sarap pong pigigibot is yung magkaigwa, di ba? Magkaigwa yung mga alternatibong pinagkakitaan, yung mga uh, ka-partner ta dyan sa mga coastal areas. So, ang sarap po dyan is yung nagpo-provide kita ng pig-abotang biodiversity friendly enterprise, yung pig-abotang BDFP. So, pigihiling po dyan kung ano talaga yung available na resources dyan sa indong lugar na pwedeng mapakinabangan ng tao. So, pigsusuportahan po yan kan DNR para duman sa mga organized na mga people's organization sa pag-implementa kayo ng programang ini po. Ayan, so thank you so much po sir. Magayon ito sir na na-mention mong BDF, biodiversity friendly enterprise project. So hindi po sa nagkakaigwasin daki kita or livelihood pa sa lugar mismo ninda. So ini po sa manini po sa magayon na programa kan DENR tanganing maparahay din ang mga buhay kag mga nasa komunidad. Actually sir magayon nga na ini kaso bago nga po sir baga kung edit po hapot po sa Indo sa mga participation ta po digdi sa DEN as sa student communities. Nagko-conducive po kita ning mga information education campaigns. So, hindi po, magayon man po ining, kumbaga, avenue sa mga academe, sa mga schools po, or sa mga communities na mag-attend din sila aside sa mga tree growing, cleanup drives. So, dako na po kitang tiggigibo as in, actually nga na isa, bako naman question and participation sa mga local communities, academe kasi obvious naman sir, pag nagko-conducer kita kay mga activities, yaon sinda pirmi, full support pirmi po sinda. Actually, dyan po sa Ginobatan, pag ang mga kairiba mi dyan po na mga personahe sa Sendo Ginobatan, nagsisend sinda kay mga report sa regional office, nababasa mi po iyan. Tapos, dako po talagang engagement ang mga communities, particularly ang sa yung mga academe po dyan sa 3rd District. So, thank you so much po sa Indo, Gabos, mga kaimanwa. So, muna naman po, sir, anak sa kaputan ko naman po sa inyo, sir, ini medyo, ini, kumbaga sa iba, medyo bago lang po, bago lang po ito. Kasi, ang iba, da pa actually aware, na igwa pa lang ini. And karamihan naman aware, pero da ininda aram na cover pa palan pa ini kan DNR. So, for those listeners na po na naghihinanyog sa tuyang programa na mamamati ini for the first time, sir, ano po ang tigsasabitang Mount Masaraga Protected Landscape and nata po ini importante po? So yung Mount Masaraga Protected Landscape ay saro pong legislated na protected area. So may cover po siya ng by virtue of Republic Act 12227 na-aproban po noong 2025. So dakula po ang area niya. So nasa 840 hectares na sakop niya po yung pitong barangay. So yun pong Mount Masaraga Protected Landscape, yun po iniso dating pick-up ng Mount Masaraga Watershed Forest Reserve. So na-legislate lang po siya, kaya ang naging pangaran po niya is Mount Masaraga Protected Landscape. So ano po yung importansya kaining protected area na ini, kaining Mount Masaraga? So aram tamang po baga na ang Mount Masaraga saro sa source po tatauning saro sa pinaka-importante na resources natural. So yung tubig sa Mount Masaraga. So saro po yan na konsiderasyon kung na legislar ini Mount Masaraga. Then maliban po dyan, saro din na importansya kaining Mount Masaraga, dakol siya o diverse yung mga piga-apod na bagang flora and fauna. So yung, di ba yung flora and fauna, yung plants and animals, na yan dyan sa Mount Masaraga na kay po hantang pangataman kasi dakula yung role na pigigilid po nila. So saro na nga ni dyan sa Masaraga, may mahihiling kita dyan yung piga-apod ng Rafflesia. So alam mo po yun dyan, yung Rafflesia na susaro sa pinakadakulang Dakulang bura. bura Okay, sir. na then maliban dyan, iba din mahihiling ka dyan sa Mount Masaraga yung jade vine. So di ba magayon din siya na tanong na na-attract ka talaga sa color kay itong bura. Tapos dakol pang mga animals ang yaman ko dyan sa mga warty pigs, tapos yung mga
long-tailed macaque, yung mga ukay. So dakon pang iba pang mga flora and fauna yaon sa Mount Masaraga. Kaya napaka-importante na mag-register talaga ini na-register ini Mount Masaraga protected landscape. Ayan, so thank you so much po, sir. Actually, mga kaimanwa, ini pong Mount Masaragay is home of biodiversity. Pag sinabi tang biodiversity, bio means life, and diversity meaning various, variety, variety of lives. Yaon po dyan. Bastante po dyan ng mga buhay ilang, as in buhay layas. Na-mention nga ni po ka sa tuyang guest sa ngayon aldaw na igwa po duman ki refresha, igwa po duman ki mga actually po, mga kaimanwa, ang March 3, nag-conducive duman ki World Wildlife Day, nag-release duman ki Philippine Serpent Eagle. Igo po duman mga kaimanwa ang tig-release na Philippine Serpent Eagle. So, ini po mga kaimanwa, saro po ini na proof na kaya duman po tigbubukian ang sa tuya mga Philippine Serpent Eagle, ang sa tuya mga bayong po, no? Ang ang status po ng Mount Masaraga bilang sarong protected area is marambong pa or lushful pa sa iyang mga kabubuldan. So, kung mahiling po nindo, kung may oras ka mga kayo na magbisita po, duman po sa Masaraga, mahiling man po nindo an gayon. As in, pag nagsakat po kamo duman, maliputan po duman jawa na mainit, jawa na kamudtuhan, jawa mga alas, unsi ka magsakat duman mga kahimanwa, malipot-lipot pa duman. So sir, ang hapot ko po sa inyo sir, follow-up question lang sir regarding po dito sa Mount Masaraga, kasi baka may mga listeners po kata sir na dai pa masyadong aware kung ano po sir ang yaon sa Masaraga. Sir, ano po ang coverage ng mga lugar kaining Mount Masaraga po? Bali yung coverage kaining Mount Masaraga. So igo po siyang 7 barangay. So diyan po sa may barangay kang Buwang in Uras sa Tabaco. Tapos yung Herrera sa Ligao City. Saka sa Uwas, yung Balogo. And sa munisipyo po kang Pulangi, yung barangay kang Balaba, Balinag, tapos yung Maysua. So yan po yung mga sakop yung mga barangay kang layout dyan sa may Mount Masaraga Mount Masaraga. Protected Lands. Yun po sir, thank you so much po sir. So, bako lang pala na inisuli sa Ligao City, sir, kasi ang misconception kan mga tao na ang Masaraga sa Ligao sana. So may part man po kung Masaraga diyan po sa Tabaco, sa Uwas, So encompassing man po ini sa ibang lain-lain na mga municipalities po diyan sa 3rd district. So ngayon naman po sir, ang kahapotan ko naman po sa inyo. Ini medyo sir, nata po sir kaipuhan pa i-legislate ang sarong protected area, particularly ang Mount Masaraga po. Nata po, ini dapat pa i-legislate. Pero sir, before niyo po si bagunan sa kuyang kahapotan, magkakaiwa po na kinang commercial break time check. It's 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokal. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@tagcor.ph. DENR Antabay. DENR Kasi Antabay. mga boss, mga kaimanwa, yaon po kita gararay sa programa Kapalibutan ta at Tamanon ta, ang programa ni Dinner Bicol na nagtatampok sa mga issue, as in mga inisyatiba para sa proteksyon kan sa tong kapalibutan. So, ngayon po mga kaimanwa, kaiba ta po sarong matibay na leader po kan DNR Bicol. Na CNR officer po kan Senro Ginubatan, ang bagong-bagong Senro Ginubatan. Si Sir Senro Joseph P. Giriba. Tanganing i-diskutir po ang manunungod sa 2026 plans and programs kan Senro Ginubatan, as well as legislation po kan Mount Masaraga Protected Landscape. So sir, before po kita nag-commercial break, napag-urunan ta na po ang manunungod sa mga plans and programs kan Senro Ginubatan, and natawanan taman ki sa date na overview ini pong Mount Masaraga Protected Landscape. So, ngayon po sir, ang kahapotan ko naman po sa inyo sir, nata po kaipuhan po i-legislate ang sarong protected area, particularly po ang Mount Masaraga po. Nata po kaipuhan pa i-legislate po. So sir, na pinaka-obheto kay ni kaipuhan ma-legislate is para ma-ensure yung long-term conservation biodiversity. Kasi di ba nabanggit ko nga kasubago na yung
Masaraga, very rich yung biodiversity niya. So dakulon pa yung flora and fauna, dakul na hilig po dyan. Mount Masaraga. Then yung legal protection strengthens the management ng lugar. So kay pantang mamanihan itong sarong lugar. Tapos kay pantaring masiguro na hindi maabuso yung sarong protected area. Kasi di ba yung binabanggit na nga digdi yung sustainable management and biodiversity conservation. So pag sinabi ta kasing sustainable management kang sarong lugar, so ang pag-iisip ta po digdi, bako lang yung presenting sitwasyon, pigihiling ta digdi yung mga masurunod na henerasyon. Kasi pag naraot bagay yung Mount Masaraga, so baka yung mga masunod na henerasyon hindi na nila mahihilig yung mga dakol na recursos naturalis, dakol na biodiversity na dyan ta mahihilig sa Mount Masaraga. So thank you so much po sir. So tama po ito si sir na kung dito po ini po protektaran na ining protected area na ining Mount Masaraga po, da ini maaabutan kan sa tuyang mga masunod pa na henerasyon, kan sa tuyang puturan, no. So ang kabuutan ta po mudig dito particularly sa DNR is to preserve our natural resources for the welfare of the present generation. So ito po ang pinaka main objective po kan sa muyang departamento. Tanganing may maabutan pa an sa indong ang mga apo ang sa indong mga kaakian sa ngunyan, ano. So sa mga masunod pa na generation. So magaling po ang objektibo kan sa muyang departamento. Tangani mapreserbar ining magayuno na Mount Masaraga. So ngayon naman po sir, ang next nakaaputan ko naman po sa inyo. Sir, ano naman po sir si mga benepisyo sa di ba tigla-legislate na po ang sarong protected area. Ano naman po sir ang nare-receiving benepisyo po kay ini po sa pag-legislate po kan sa po yung protected area, particularly po ang Mount Masaraga po? Dakulon siyang pigkataong benepisyo yung sarang protected area yung Mount Masaraga. So sarang nga rin yan, so di ba yung tubig na pigkatao na makukuha ka dyan sa Mount Masaraga na nakakatabang sa ito yung mga paraona, tapos yung mga tao na naka-star na pigsusuplayan ng tubig na halin dyan sa taas sa Mount Masaraga. Tapos yun na nga yung mga biodiversity, so dakol ng mga buhay ilang na dyan sa Mount Masaraga. Tapos makakatabang din ini na yung Mount Masaraga para may mga aktibidades, may mga illegal na aktibidades na gigibo wherein sa Mount Masaraga na sarong protected area, ikaw kitang piga-apod na protected area management board, so di ba yung Sir. ng Mount Masaraga. So kung hihilingon ta po, nakulang tabang yung ginagampanan kang family kang Masaraga para manihar ning marhay, manihar ning tama ang satuyang protected area. So kung position po kang pambi, bako lang po siya di na kundi yung iba-ibang ahensya, iba-ibang local government unit na yan po dyan sa arami dyan sa sarong protected area. Yeah, so thank you so much po sir. So sir, since yao naman kita, actually sir, napapansin ko po sir sa tutuyang Facebook page, dakol po sir nag-i-inquire na kung kamautan ninyo mag-hike po digdi sa sa Mount Masaraga. Sir, ang hapot ko po sa inyo sir, pwede po ba talaga mag-hike digdi sa Mount Masaraga? As in, ano po ang mga requisitos tanganing mapayagan po kita na mag-hike po digdi sa Mount Masaraga po? Opo, so yun na nga nabanggit ko, so nalingawan ko lang masabi kasi sarong potential po kang Mount Masaraga Tourism. yung para sa ecotourism. So sa ganyan po, igwa kitang sarong activity tayo is nagkakaigwa ng trekking, di ba? So may mga hiker na piga-allowed na mag-trek dyan po sa Mount Masaraga. Pero may kaukulang mga guidelines dapat na sundon po yung sa tuyang mga hiker. Kasi yun na nga yung importansya ng Masaraga. Kung halimbawa, yung may mga trekkers o may mga hikers na medyo di man naiwasan na may mga ibang pigigibo na bako marhay dyan na makakaraot sa mga resources dyan po sa
Mount Masaraga. So yung trekking activity po, sarong aktibidades na pigigibo po digdi sa Mount Masaraga. So yung mga entusiasta po dyan na mga hikers, so Opo. piga-allow ta po ang trekking. So may go signal po siya kang Protected Area Management Board na magkaigwaning na pwedeng mag trekking sa Mount Masaraga. Na pag ikaw po ma-trek o ma-hike sa mga digdi, so may liit na bayad na binabayaran. Kasi para rin naman yun sa income. Maintenance. Kaya Opo. opo, yung Opo. income, yung pigapuntang IPAP, so yung Integrated Apo. Protected Area Fund. Ining pundo po kasi ini, gagamiton man lang ini para sa operation digdi sa Mount protected Masaraga. area Apo. ini. So para ati sa mapakaray po sa tuyang protected area. Ayan. So actually po mga kaimanwa, sa Gararay, kung mabisita po ka po doon, mahiling nyo po ang gayon kan Mount Masaraga sa pinaka kumbaga sa first level pa lang kang Mount Masaraga, kung magduman ka mo sa may tulay, mahihiling na po duman na malinig po talaga. Actually, usually ang mga nagbabakasyon ng halipa from Manila, nagduduman sinda sa Mount Masaraga, tanganing mahiling po ninda kung gaano po ini kagayon. So kung di pa po ako nakakaduman mga kaimanwa, i-describe ko na lang sir So ang mahihiling nyo po duman sa pinakapaanan kayo ng Mount Masaraga, ang perfect na view po ang Mount Mayon. So ilingon nyo po siya duman. Lalong-lalo na po pagkaaga, pagkahapon, ang sunrise duman, mga kaimanwa, grabe po, grabing gayon po duman kan sunrise. So kung igwa po kamo mga oras or mga gustong i-date duman sa Mount Masaraga, dalhon nyo po duman sa Mount Masaraga kasi magayon po talaga ini mga kaimanwa. So Dadagdag ko lang. So, Apo. sa ngunyan po, pigahiling ta na medyo dakol talaga yung mga tao na nag-request na magsakat po sa Mount Masaraga. Kasi kung hihiling ta po, di ba yung ang iba tang mga protected areas na may Apo. potential for ecotourism, di ba? Yung Mount Mayon Natural Park. So, sa ngunyan po, gibo kang abnormal na aktibidad kang Mount Mayon. Mount Mayon, So, apo. dahil pigapayagan na mag-hike or mag-trek sa Mount Mayon. Parehas din po sa Mount Bulusan, di ba? Kasi may abnormal activity din yung Apo. Mount Bulusan. So, ang tendency po is digdi sa Mount Masaraga, protected landscape sila mag-trek. So, saron din na piko-consider ta digdi is yung malimit din talaga yung mga tao. Piko-consider ta rin digdi yung pick-up tabagang carrying capacity. Kasi Apo. kung halimbawa, magsobra ka na doon sa carrying capacity, so ang tendency ka is pwedeng maraot yung sarong resources. So, kaya puwanta pa rin gibuon talaga na i-consider yung carrying capacity ng sarong lugar o ng sarong protected area. Yan. So thank you so much po sir. Pagiramdam na din po, lalong-lalo na po sa mga may kamauotan na magsakat po sa protected area po na Mount Masaraga. In kaso man po na matuloy po ang sa inyong pagsakat, siguraduhon ta po na leave nothing but footprints kita duman. Dahil po kita magwalat ki mga basura, dahil kita take nothing but pictures. Dahil po kita pagkuanon ki anything duman, kundi mga picture lang as in leave nothing but footprints kani sabi ko kasubago. So dahil po kitang pagbayaan ng mga basura, ang iwatak na lang ang sa yung mga gayon na memories duman sa Mount Masaraga po. Sali po sir, kaya hapot ko na ini sa inyo sir kasi dakulin po talaga. Naghapot sinda kung pwede pala mga magsakat sa Masaraga. Nag-wonder sinda na pwede pala. So sa page po niya to sir. Based on our experience ngayon, di ba, pag Apo. maraming nagre-request talaga ng mga Opo. groups na Lalong-lalo na trek ngayon sa sir. Mount Masaraga. Opo. Lalong-lalo na ngayon sir na na usong-uso sir yung 0.5 na magsa-selfie tas ilingon si Mayon Magayunan po kaya duman talaga ang view kan Mount Mayon volcano. As in kung mahihiling po nindo mga kaimanwa sa post po kan DNR Bicol, may saro po kaming article na na-publish po dyan regarding po sa Mount Masaraga. Tangani pong mahiling po nindo iyan, bisitahon niyo po ang sa mayang Facebook page na DNR Bicol po. So yaon po duman ang picture po kang Masaraga as in Mount Mayon. So mahihiling po nyo duman. So thank you so much po sir Maringay ito na-clarify ta ining mga kahapotan kan sa tuyang mga listeners as actually sa mga nagpa-follow po sa tuyang social media Po sir, ang next na kahapotan ko naman po sa Indo. Sir, ano naman po ang role po kan mga communities particularly po
sa tuyang mga nasa publiko, mga gobyerno po, mga stakeholders sa pagprotektar kaining at pagprotektar as in preserbar kaining protected area po ng Mount Masaraga po. Opo, dakula po yung role kang Lambang Saro Digdi. So, bako lang yung local government units, yung partner organizations na tapos yung iba pang sektor para manihar ang satuyang protected area. So, nabanggit ko na nga ni Kasubago po na yung Mount Masaraga, ito siyang protected area management board na wherein yung chairperson po diyan ang satuyang regional executive director na yung PAMBI, regular po siyang nagmi-meeting. So, quarterly yung meeting kang protected area management board. So, bako lang po sa Mount Masaraga, kung di naman pa sa ibang mga protected areas digi sa Bicol region. So, ano yung importansya kaining PAMBI? Siguro nandiyan kung may mga issue, tapos pigururan din po sa meeting kang PAMBI kung may mga proyekto na i-implementar dyan sa naugap. So, dapat po gabos na mga proyekto na pwedeng implementar dyan sa lugar ng kang Mount Masaraga, dapat arap po siya kang protected area management po. Dapat may endorsement po siya na napag-urunan doon sa meeting kang PAMBI para ma-endorsahan o masuportahan ang sarong programa na i-implementan. Then maliban po dyan, kung halimbawa may mga study or may mga research nagigibuhon din po dyan sa laog kang protected area, kaipuhan din po siya na maaraman na pag-urunan sa meeting. So, nung sarong aldaw nga po nagkaigwan ng meeting yung PAMBI kang Mount Masaraga. Din saro sa mayor na napag-urunan duman ay yung maging miyembro na po yung Department of Tourism sa PAMBI kang Mount Masaraga. Kasi kung hiling mo baga yung potential for ecotourism ng Mount Masaraga ay nakula talaga. So, kaipuhan talaga na maging miyembro din yung DOT para at least makapagtausin ng giya kung ano yung tamang gibuhon kang mga turista o iba pang mga tao na nagpapasya po dyan sa Mount Masaraga Protected Landscape. So magayon ito sir na ingkaso pong madagos ining partnership po with the Department of Tourism po pag naglaog na po sila as PAMBI member ano. Magayon po ini sir kasi syempre magkakaigwa na kita uniformity when it comes to accommodating the tourist po na nagbibisita po sa Mount Masaraga. As in, mas magayon ini kasi pag sinabi tang DOT, ipopromote na kaini ang ecotourism na Mount Masaraga. So, mas dakol na ang mabisita po, mas marahin na, mas dakol po ang makakahiling kang gayon po kan Mount Masaraga. So, nahiling naman po mga kaimanwa. Actually, perang beses ko na ininahiling po sa social media na nag-viral po ining Mount Masaraga kasi po iba po talaga ang gayon na tigtataglay kaini. So gabos po ng protected area po dito sa Bicol region mga kaimanwa, may kanya-kanya po sindang gayon may mga unique beauty sinda. Kaya iniman po ang Masaraga dahil man nagpapadaog syempre. Of course ang Sentro Ginubatan dahil nagpapadaog. Ayan. So thank you so much po sir sir. Idagdag ko rin po dyan yung sige po. sa Masaraga. So saro na gigibuong tango yan sa Mount Masaraga is considering na dakol baga siya mga tourist. Apo. So, kita po kasi, ang ginigibot na po ngayon is manual lang, manual. So, saro na innovation siguro ang gigibuhong ta is maging online na yung booking. So, di ba, para at least, Apo. pag online kasi medyo mabilis ang Apo. transaction. Convenient Then, na sa mga gusto magsakat. Opo. yung booking, pati tapos yung pag-bayad din, pwedeng maging online na din. So, saro po yan sa wino-workout ang yan para ligi sa Mount Masaraga para at least mapabilis, mapadali po yung transaction naman sa mga constituencies na po na gusto magsarakat po ligi sa Mount Masaraga. Ayun, so magayon po ito, Senro. Kung in kaso may mga taga Manila ngayon na gusto magbisita po dito sa Mount Masaraga, ma-check na lang po sa tuyang website. Tapos, duman na lang sila ma-coordinate kung allowed ba sila magsakad, kung dai ba sila, kung makakasakat ba sila. Kasi hindi po, sa Roman ini sa magayon na innovation talaga, sir. So, kumbaga, modern na
nagsasabay na kita sa technology. Dahil nakita so nauud dyan na mano-mano na pag-abot mo duman, pasurat ka pa, dakol pang mga requisitos na gigibuhon. Maray na po ini, Senro, na in kaso man, ma-establish na ini, mas mapapadali ka ini na proseso sa mga gusto mag-bisita sa Mount Masarica. So thank you so much po, Senro. Actually, Senro, igwa lang kitang sarong oras na nga i-diskutir ining mga programa as in ini pong legislation po dan Mount Masarica Protected Landscape. So Sandro, ang last na kakaputan ko na lang po sa inyo before po kita magtapos sa satuyang programa. Sandro, ano po ang sa indong mensahe na gusto po nindong iheras lalong-lalo sa satuyang mga listeners, lalong-lalo na sa publiko po, tanganing mapangatamanan pa ang Mount Masarica as in masuportaran ang mga environmental initiatives po kan Sandro Ginobatan, particularly po dyan po sa 3rd District po, Canalban. So yung care po kasi ng Mount Masaraga ay kung kami lang sa DNR ang magibo kainin. Kami talaga yung kaya. So bako lang po digdi sa Mount Masaraga sa iba pang mga lugar na igwa kitang mga recursos naturales. So ang tabang po kang lambang saro, kang lambang kahiwan digdi sa jurisdiction kang Senro Ginubatan. Dako lang tabang po yan para mapangatamanan taan sa tuyan mga recursos naturals po digdi. So yung mga suporta po na pigtatao kang lamang saro, di ba yung minsan may mga tree growing activities, yang dyan ang suporta. Tapos kung may mga coastal cleanup kita, may mga wildlife conservation activities, so nabanggit mo nga ni Kasabago na, di ba nag-release kita ng wildlife dyan sa Masaraga. So, dako lang tabang na po yun para mapangatamanan pa sa tuyang mga recursos natural. Then, idagdag ko na rin yung sinabi mo Kasubago na saro sa napaka-importanting pwede tapong gibuhon. Yung pagiging responsable po sa pagmanihar ng sa tuyang mga basura. Di ba? Yung simpleng pag-segregate lang ng basura na ginigibutan. So, pag nagsakat, yun na nga, nabanggit mo po Kasubago na pag nagsakat kita dyan sa protected area. So, iwasan ta po o di kaya na magparahapon kita rin mga basura dyan, ng plastic o any basura na makakaraot po sa tuyang kapalibutan. So, nakulang tabang po talaga yung mga pigigibutan ngayon para ma-realize tayong maray na estado sa tuyang kapalibutan. Thank you so much po, Seno. Seno, before po kita magtapos, may mga gusto po ka mong batiun po, May mga gusto po ba ka mong i-shout out o batiun po dyan po sa Senro Ginobatan o sa inyong pamilya po? So in behalf of our Regional Executive Director, Red Francisco Guinea Jr., so ang DNR po, dakulang pasalamat sa padagos na suportang pigigibo ng Lambang Saro na nagdadangog kamo kaining mga kaining programa kang DNR na kapalibutan ta tamanon ta. So sa paagi po kaini dakol kaming mga idea na naiiras po sa inyo na pwedeng gibuhon kang Lambang Saro po sa tuya. So dagdag po diyan siguro shout out na lang sa gabos ng mga listeners kaining programa. Then diyan din sa regional office. So, shout out sa mga taga Planning and Management Division. Tapos, digli po sa bagong pangko assignment, hindi sa Senro Ginobatan. Then, gusto ko rin batiin si Jamira sa Legazpi City Science High School. Ayan, so thank you so much po. Dahil maliligawan siyempre ang aki. Sir, thank you so much po. Jamira Micaela. Ayan, ang sa iyang uniko iha. Sa iyang unika iha, sir. So, thank you so much po, sir. Nakulang salamat po sa pagtaong oras po sa muya na makaibanan po kamo. Hindi po sa satuyang programang Kapalibutan ta Atamanan. Actually, mga kaiwanwa, kung mapapansin po nindo, online po kita, naka-zoom po kita. Kasi, ang sa indo pong host ay nasa Naga City po, tanganing magkondusir po ng sa programa Kandiya. So, maduman po kami sa mga people's organization po dyan po sa Tinambak. So, yaon po kita digdi sa Naga City, tanganing magprepara pagpaduman sa Tinambak para malapit na lang. Actually si Sendro
in-interview mi ini mga kaymanwa last Monday. Tan Monday po, yaon po kami dyan sa regional office po. Tig-interview mi ini si Sir. As in, very excited po kami na i-heras ini po sa indo mga kaymanwa. Siguro by September, no? Dahil ko muna sa indo mga kaymanwa i-spoil kung ano ini. But saro po ini sa mga magagawin mga programa po kang liyanar. So thank you so much po, Sir. Siguraray po, salamat po sa pagtausap mo yan in oras na makaibanan po kamo dito po sa programang Kapalibutan ta Atamanon. For sure po ako, since ako po bilang sarong host, dakulod po akong takeaway po sa indo, sure po ako na ang sa tuyang mga listeners, dakul man po ang naukudan po ngayon na aldaw. So, sa gararay po mga kaymanwa, salamat po sa gabos na naghihinanyog sa tuyang programa. Sana po dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba as in espersos po na lao maprotektaran as in makonserbaran sa tuyang recursos naturales sa nasyon. Sa ngaran po, kan sa muyang matibay as in mahigos na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si John Mark N. Murilla as in po ang sa tuyang naging programang Kapalibutan ta at Atamanon ta. Sa masunod naman po, Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta, Atamanon ta, Kapalibutan ta, Atamanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.